Цул тӀаьхьа боху Ӏумара: «وابعث إليهم رجالا من أهل الرأي يدعونهم إلى الإسلام، فإن في ذلك وهنا لهم». Царна тӀе бахийта ахь къонахий, хьекъал долуш болу, уьш ислам дине кхайкха. Боккъалла ислам дине ахь уьш кхайкхаргахь, царна гӀийлалла ю хьуна. Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, оццул хала долуш долу хьелашкахь а, уьш ислам дине кхайкхар тӀехь сутара хилла иза, хӀунда аьлча ислам дине уьш кхайкхаргахь бусулба нахана сий долу дера, цара дин тӀе ца лацахь а, церан дегнаш чу кхерам тасар долу дера, бусулбанех майралла гайтар долу дера. ТӀаккха СаӀд, радияллаху Ӏанху, Яздажрат олуш волу персой паччахьан тӀеяхийта тоба кечъян волавелира иза. Шен доллу эскар юккъехула чекхваьлла, 12 къонах хьахаьржира цо. Маттана говза болуш болу, андай дагӀмаш долуш болу, ира хьекъалш долуш болу. Царна уггара а дика говраш хаьржина СаӀдо, уггара а дика духар а хаьржина. Иштта кечам а бина арабевлла уьш оцу паччахьан тӀе баха. ТӀаккха персошна и тоба йогӀуш юй хиъча, дукха нах арабевлла цаьрга хьовса. ХӀинццалца Ӏовдал бу, кхетам болуш бац, тӀаман говза бац бохуш, шайн юккъехь буьйцуш хилла болу Ӏаьрбошка хьовса арабевлла уьш. Цул тӀаьхьа ийман диллина болу наха дийцина, арадевллера шаьш боху и тоба йогӀуш ю аьлла шайна хезча. ТӀаккха и тоба шайна гучуяьлча, цецдевллера шаьш боху: «Валлахи, иштта 12 стаг цӀа гина ма вацара тхуна, 1000 стаг меха волуш волу». Церан говраш оьгӀазе йолуш лаьттах когаш бетташ ма яра, уьш гиначу хенахьа тхан дегнаш чу кхерам ма бижинера бохуш, иштта дийцина цара. И тоба шайна гучуяьлча, персой цецбевллера, Ӏадийнера уьш, дегнаш чу кхерам бижинера церан, шайна тӀе доккха вон догӀур ду аьлла а хеттера царна. Персой жимма а бахьана доллушехь, и вочу агӀор туьдуш, вон моьттуш къам хилла уьш. Амма бусулба наха дика дош олуша, дика моьттуш бу, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон моттарх, вон дош аларх, вон ойла ярх ларло аьлла вайга. Цундела цу тайпа хӀумаш бусулба динехь мегаш дац. Бусулба стаг гуттара а дика ойла еш, дикане сатуьйсуш, дика дош олуш хила везаш ву. Амма персой жимма а бахьана доллушехьа вон ойла еш, вочу агӀор и хӀума туьдуш къам хилла. Цундела бусулба нехан и тоба гучуяьлча, шаберш цхьатерра андай болуш, уггар хазачу говраш тӀехь болуш, шаберш цхьатерра хаза духарш доьхна а болуш и нах гучубевлча, вочу агӀор тидина цара иза, шайна чӀогӀа вон болх тӀекхочур бу аьлла а хетта царна. Цул тӀаьхьа бусулба нехан тоба Мадаине дӀакхаьчча, персой паччахь дагавелира шена гондахьа болчарех, и тоба тӀелаца аьлла хьехар дира цара цунна. ТӀаккха и тоба чу яийта аьлла амар дира Яздажрат олуш волу персой паччахьо. Персой паччахь чохь волуш йолу гӀала шена гондахьа дукха лекха карт йолуш яра иза. Арара оцу кертахь дерг цхьа а хӀума а гуш доцуш. Оцу кертахьа дукха хаза кечйина беш яра. Оцу бешахь яра паччахьан хӀусам. Бусулба нах шайна чу бахка пурба делча, оцу керта бахара шайн говрашций. ТӀаккха оцу гӀалан неӀаре шаьш дӀа ма кхаьччехь, говраш тӀера вахьа а биссина, оцу гӀала чу бахара уьш. Персой паччахьана ах го бина лаьтташ цунна уллера нах бара. ТӀаккха бусулба нехан тоба паччахьан герга яхча, хаьттира паччахьо цаьрга: «Шун тӀехь долу духар цӀе хӀун ю?» аьлла, делира цо уггар хьалхара долу хаттар. Бусулба нахана хӀоранна тӀехь а шайн духарна тӀехула тӀекхоьссина оба хилла. «Оцу обан цӀе хӀун ю, оцу обанех хӀун олу аша?» аьлла хаьттира цо. Бусулба наха «Ар-ридаъ» аьлла жоп делира царна. «Ридаъ ю хӀара, ридаъ олу оха кхунех», аьлла. ТӀаккха бусулба наха иштта жоп делча, оьгӀаз вахара иза. ОьгӀаз а вахана, цхьа гӀам-гӀамаш дира цо. Ар-ридаъ бохуш долу дош персой маттахь хӀаллакьхилар бохуш долу дешех тера догӀуш хилла иза. ТӀаккха персой паччахьо аьлла: «ХӀокхара уггар хьалха аьлла долу дош хӀаллакьхилар ду-кх. Персошна хӀаллакьхилар дохьуш баьхкина кхорш», аьлла, вочу агӀор тидина цо иза. Цул тӀаьхьа хаьттина цо: «Шу керахь ерг хӀун ю?» аьлла. Бусулба нахех хӀоранна керахьа жима шад хилла. «Ас-савт», аьлла бусулба наха, шад ду хӀара аьлла. ТӀаккха кхин а чӀогӀа оьгӀаз вахана персой паччахь. «Ас-савт» бохуш долу дош цӀе бохуш долу персой дешех тера дохуш хилла иза. Кхара шоллагӀа аьлла долу дош цӀе боху дош ду-кх. Персойн мохк баго баьхкина хӀорш, Дала бага бойла хӀорш аьлла цо. Вочу агӀор тидина цо иза а. Иштта бусулба наха шайгара бина кечам боцуша, АллахӀа персойн дегнаш чу кхерам тосуш, бусулба наха дӀаолуш долу дешнаш персоша вочу агӀор туьдуша, дӀадоладелла и вовшахкхетар. Иштта дӀадоладелла и къамел. Персойн пачхьалкх санна, йоккха пачхьалкх коьртехь волу тага хоьтту хӀуманаш дацара уьш. Шун тӀехь йолу бедарийн цӀе хӀун ю, шу керахь долу шедан цӀе хӀун ю бохуша, и хаттарш цо ло хаттарш дацара уьш, амма АллахӀа иштта нисдина иза. Церан дегнаш дохорхьама, уьш массо а хӀума а вочу агӀор туьдуш болу дера, церан дегнаш чу кхерам тасархьама, АллахӀа иштта нисдина иза. Цул тӀаьхьа хаьттина персойн паччахьо: «ХӀунда даьхкина шу тхан махка? ХӀун Ӏалашо йолуш даьхкина шу тхан махка?» – аьлла. «Шаьш дукхаллехь совдевллера аьлла, Ӏехаделла даьхкина шу», – аьлла. ТӀаккха ан-НуӀман ибн Мукъаррин аьлла бусулба нахана хьалхаваьлла волу шен луъчо: «Къамел де, шуна лаахьа, шуна хьалхара аса а дер ду шуна къамел», – аьлла цо. ТӀаккха бусулба наха: «Ахьа де къамел», – аьлла, массара а цунна пурба делла. ТӀаккха дӀаволавелла ан-НуӀман ибн Мукъаррин къамел дан, шаьш деана долу кехат персойн паччахье дӀакхачо, шайн Ӏалашо цунна билгалъяккха дӀаволавелла иза. И къамел шена хезча, персойн паччахь чӀогӀа оьгӀазвахана, ла ца делла цуьнга и къамел. Аьлла цо: «Ас дуй ма бу, шу Ӏаьрбой санна, вон адам суна хӀокху лаьтта букъа тӀехь гина ма дац. Шул а кӀезиг адам, шул а вовшийн барт ца товш долу адам шена гина ма дац. ХӀинццалц тхайн махка йистехь йолу ярташка шун дола а дойтуш Ӏаш дара тхо. Шайн дукхалла совъяьлла шу Ӏехаделла даьхкинехь, Ӏеха ма лойла шу, тӀе мацалла еана шу даьхкина далахь, оха дуза а дер ду шу, тӀеюху хӀума а лур ю шуна, шуьца кӀеда хир волу паччахь хӀоттор ву шуна», – аьлла персойн паччахьо. Бусулба наха дина долу къамелех ца кхетта иза. Бусулба нехан Ӏалашонна хӀинца а тӀаьхьа ца кхиъна иза. ТӀаккха цо иштта къамел дича, хьалагӀаьттина Ал-МугӀират ибн Зурара. Аьлла цо: «ХӀай персойн паччахь, тхох лаьцна хьайна ца хуург дийци ахь. ВаллахӀи, ахь хьахийначул а вон ма дара тхан хьал. Тхан мацалла нехан мацаллех тера ма яцара. Текхаргаш, чхьаьвригаш юуш хене довлуш ма дара тхо. Тхан тӀедухар устагӀий, эмкалий, тӀаргӀанех динарг бен ма дацара. Тхан хӀусамаш лаьтта букъ ма бара. Тхан дин вовшийн дайар, вовшийн тӀелетар ма дара. Тхох цхьамма шен бер дийна доллушехь лаьттах ма дуллара, цо шеца яам яарна кхоьруш. Иштта вон хьал дара хьуна тхан. Цул а вон дара хьуна тхан хьал. Тхуна юккъехь цхьа къонах гучуваллалц, тхуна шен дай а, тайпа а девзаш волу. Тхох уггар дикачу тайпана вара иза, уггар дикачу дайх схьаваьлла вара иза. Тхох уггара а кӀеданиг, уггара а бакълуьйш верг вара иза. Оцу къонахчо АллахӀе кхайкхира тхо. АллахӀний, шуний юккъехь ву со, элира цо. Иштта аьлла тхоьга оцу къонахчо, АллахӀа боху шуьга аьлла: «إنه من تابعكم على هذا الدين فله ما لكم وعليه ما عليكم». ХӀокху динехь шуна тӀаьхьахӀоьттинарг, цунна шун дерг ду, цунна тӀехь а шун тӀехь дерг ду. «ومن أبى فاعرضوا عليه الجزية». Дине ван реза ца хиллачуьнга джизйат еха. «ثم امنعوه مما تمنعون منه أنفسكم». Нагахь цо джизйат лахь а, шайн дагӀмаш лардечу хӀуманех и ларве. «ومن أبى فقاتلوه». Дине ван а, джизйат яла а реза воцуш верг, цуьнца тӀом бе аша. «فأنا الحكم بينكم», со ву шуна юккъехь хьукам дер дерг. «فمن قتل منكم أدخلته جنتي». Шух вийнарг оцу тӀамехь сайн ялсамани чу вохуьйтур ву ас. «ومن بقي منكم أعقبته النصر على من ناوأه». Шух дийна виссинчунна шен мостагӀашна тӀехь толам лур бу ас. Цул тӀаьхьа аьлла МугӀират, радияллаху Ӏанху, персойн паччахье, и къамел ша дина ваьллачул тӀаьхьа: «فاختر إن شئت الجزية عن يد وأنت صاغر». Нагахь санна хьайна лаахь, джизйат харжа ахь, хьайн керара ахь лур йолу, хьо сийсаз волуш. «وإن شئت فالسيف», нагахь хьуна лаахь, тур ду хьуна, тӀом бу хьуна. «أو تسلم فتنجي نفسك», я ийман дилла, хьайн дегӀ кӀелхьардоккхур ду ахь. Иштта майра буьрса Сий долуш долу къамел дина бусулба наха персой паччахьера. ТӀаккха гочдеш волчо МугӀирата «ва анта сагӀир» аьлча, джизйат ло, хьо сагӀир волуш, хьо сийсаз волуш аьлча, сагӀир бохуш долу дешан гочдан а ца хиъна, ша ма-дарра дӀааьлла цо: «Хьоьга джизйат ло боху кхара, хьо сагӀир волуш», аьлла. ТӀаккха персой паччахьо хаьттина: «СагӀир бохург хӀун ду?» аьлла. ТӀаккха МугӀирата аьлла, радияллаху Ӏанху: «أن تعطي الجزية ونرفضها، فتعطيها فنرفضها، فترجونا أن نقبلها فنقبلها». СагӀир бохург: ахь тхуна джизйат кховдайо, амма оха хьоьгара и къобал ца йо. Юха а ахь тхоьга джизйат кховдайо, тӀаккха а оха и къобал ца йо. Цул тӀаьхьа ахь тхоьга дехар до, и джизйат къобалъехьара аша аьлла. ТӀаккха оха иза къобал йо. И ду-кх сагӀир бохург, аьлла МугӀирата. ТӀаккха и къамел хезча, персой паччахь чӀогӀа оьгӀазвахана, шега муха до ахь цу тайпа къамел аьлла оьгӀазвахана иза. ТӀаккха МугӀирата аьлла: «И хаьттинарг хьо волу дела хьоьга до ша и къамел. Хьо воцуш кхечо и хаьттинехьара, кхечуьнга а дер дара ша и къамел», аьлла цо. ТӀаккха персой паччахьо шена гондахьа болчаьрга шена тӀехила элира. Цаьрга цхьаъ ала воллуш вара иза. Уьш шена тӀе а хилийна, цаьрга вистхилла, бусулба нахе хаьттира цо: «Шуна юккъехь уггара а сий дерг муьлхарг ву?» аьлла. Бусулба нахана моьттинера, шайна юккъехь уггара а сий дерг мила ву а хьаьжна, персой паччахь и вен волла моьттинера царна. ТӀаккха Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамими аравелира, ша ву кхарна юккъехь уггара а сий дерг аьлла. Ша вуьйр ву моьттуш вара иза. Шен вежарий ца байийтархьама, вуьйш верг ша хилийтархьама араваьллера иза, ша ву уггар сий дерг аьлла. ТӀаккха персой паччахьо мохь туьйхира, хьада латта аьлла. Цхьана пхьегӀан чохь латта а дохьуш хьабаьхкира цунна. ТӀаккха юха а хаьттира персой паччахьо, хьо ву кхарех уггар сий дерг аьлла. Ӏасима ша ву элира. ТӀаккха и латта цуьнан коьрта тӀе а диллий, Мадаинера арабахара нах, элира цо. Ас Делаца дуй ма бу, геланчаш байа мегаш далахьарий, шу дойур ма дара ас, хӀара латта доцург кхин шуна яла хӀума яц шен аьлла, арабехира цо уьш. Амма бусулба нахана цо шайна делла долу латтанех кхаъ хиллера. Цара латта шена коьрта тӀе диллинчу хенахь воьлуш вара Ӏасим, хӀунда аьлча цара латта кховдадар маьӀна тхайн мохк шуна оха дӀабелла боху маьӀна дара цунна. Амма персой паччахьана ша деш дерг хӀун ду ца хаьара. Иштта бусулба нах и латта а дохьуш, юхабаьхкира СаӀд волчу. ТӀаккха цул тӀаьхьа Рустум схьакхечира персой паччахь волчу. Хаьттира цо паччахье, муха карий хьуна бусулба нах, муха бара уьш аьлла. Персой паччахьо элира, Ӏаьрбошна юккъехь и санна болу къонахий хир бу моьттуш вацара ша. Шена хӀинццалц цкъа гина бацара иштта нах. Амма царна юккъехь уггар сий дерг, уггар Ӏовдал карийра шена аьлла цо. Рустумо хаьттина, хӀунда вара иза уггар Ӏовдал аьлла. ТӀаккха персой паччахьо аьлла, шена царна юккъехь уггар сий дерг муьлхарг ву а ца хаьара, ша хаьттича, ша ву аьлла сехьавелира иза. ТӀаккха и сийсазвеш, цуьнан коьрта тӀе латта а диллина, дӀавахийтира ас иза аьлла цо. ТӀаккха Рустума аьлла, иза царех уггара а хьекъал дерг нисвелла-кх аьлла. Паччахь цецваьлла, хӀунда боху ахь иштта аьлла хаьттина цо. ТӀаккха Рустума аьлла, персой латта ахь царна дӀаделла дера боху-кх. Ахь латта дӀадалар маьӀна мохк дӀабалар санна ду аьлла цо. ТӀаккха и хӀума а вочу агӀор тидина цара, ма вон болх бу кхойн тӀекхочуш берг аьлла. Сихха оцу бусулба нахана тӀаьхьа тоба яхийтина цара, цаьргара и латта схьадаккха, амма бусулбанех тоба СаӀд волчу дӀакхаьчна хилла оцу хан чохь.